guys, aku pulang lagi sih. Tadi aku baru sampai sekolah, terus hujan juga, terus nggak ada orang, udah pulang nggak ngaji dong. Ya pulang. Oh ya, jadi ini berapa keuntungan dia pasti. Itu lagi hujan, terus di dekat kotor itu tuh banjir, jadi botong deh. Saya beri nilai ya di komentar. Udah nggak apa-apa, masuk Tuhan masuk. Udah gue minta guys. Oke, dapat dinamnya. Dan dinam. Dipangkat. Ada yang geprek. Belum makan ulang siang. Ada yang geprek. Kebetulan tadi ada yang geprek. Tiga. Kakak aku, ada aku, sama ada aku sudah makan sama kakak aku belum makan. Habis dari hujan tuh aku belum ganti baju lagi. Makan semuanya. Biar aku kayak juga ini motor banget. Padahal guys belum ada yang terlalu masuk tuh masih gini kan yang lainnya. Nah tapi kayaknya tuh sebenarnya tuh juga aku bisa belajar ya bisa kok yang baru juga bisa guys semuanya. Aku sudah berdoa ya sebelum konten tadi, kan? Dia kan nggak usah ngomong kok, ini kan kamu gitu. Tidak, saya yang minta. Siapa? Saya yang minta. Oke, jadi aku tuh sudah berdoa terlebih dahulu sebelum konten. Oke. Aku bingung nih konten apa ya. Baru aku buat aja. Guys, tadi ya pagi-pagi lagi nggak ada konten. Aku udah bangun pagi. Habis masih ngantuk. Ya konten lagi sampai siang. Terus aku sampai siang nggak sih terlalu sampai siang. Sampai pagi jam 8-an gitu. Udah itu aku bangunnya tuh jam 5 lewat sampai mau 5:30 bangunnya. Itu masih ngantuk. Jadi sudah aku bangun jam 8-an itu aku males konten. Udah ntar aja aku sih pengen aku lagi capek gitu. Udah malam ini barusan aku konten. Mari ya. Jangan bagian yang nonton gak kedengaran komen ya. Oke. Ini aku sudah berusaha ngomong keras-keras loh. Dan dia kan lagi hujan juga, jadi gak apa-apa aku ngomong keras. Ibu aku kan gak dengar juga. Kalian biasanya di rumah makan apa? Aku sudah baru nonton juga beli es sama beli ayam geprek. Kalian apa? Jawab di komentar ya.
guys, habis makan ya. Tadi kalau di bawah aku jadi kok berhenti lagi. Bacang. Boy, jadi aku duduk di sini lagi. Hujannya deras banget. Itu deras hujannya. Itu ada aku sama kakak aku nggak tahu ada aku cerita tadi guys. Aku juga kaget banget tadi guys, kaget beneran deh, nggak bohong, kaget aku. Jadi harusnya tiba-tiba ada gelap loh, tiba-tiba ada kilat, dan di situ bilang tinggal. Rasanya diburak ini ya, ini diburangnya ya, jadi di kamera ini nah, jadi kita di kamar kakak aja kan, oke? Nah, di kamar memang senyap udaranya guys, enak, muat juga ini, tapi ini apa tuh, gelap loh, kadang enak di situ tadi dingin. Tadi nggak boleh. Di sini loh. Aku ke dalam semennya dong. Gigit. Enak digigit. Kalau dulu aku dulu tuh nggak enak banget. Gitu aja. Maka aku rame bingit. Oh ya, aku punya dong segini. Imut gak lucu gak ya sih? Maka aku mana dengan kakakku itu banyak kakak unboxing. Oh, ini hampir sama kayak kakakku. Kita taruh ini sebelah sini, taruh foto kita. Kita lihat ini lucu loh, ini kayak gini doang. Oh, ini kayak gini. Ngapain lo? Kenapa? Lah, mau ada apa enggak? Bisa juga taruh di sini. Kak, bukannya ada dua ya rantai ini ya? Dua lu. Kenapa? Rantai apa ini ya? Kalau masangnya sama ini. Tunjukin dong kipasnya panas. Udah bilang coba.
Nggak. Kayak ini. Kayak gini. Udah mau dimakan. Sekarang ini bukan kayak gini, tapi sahabat aku dulu dulu sih aku mikirin ngomong tapi aku bahasa bocah tuh enggak mister gue ih lebih bagus lah mama ujungnya ungu kayak ya bunga itu mama ujungnya ungu ujungnya tuh coba sampah pokoknya itu baru dia itu punya rumah yang kolam untuk ngomong buang air dan itu buat rumah yang lain apa itu guys tap ada lubang jadi kalau dia begini jadi debat di batasnya uang itu di belakang kita juga sini di sini tuh mampu jadi dia naik ke atas itu waktu punya dia kucing dulu bentar. Udah deh, enak makanya. Dingin pola. Oke guys, videonya sekian dulu ya. Dah bye. Nombor apa kali? Nombor lah. Hai dulu. Gila. Gitu ya. Jangan lupa share ke semua teman-teman kalian please banget. Dan juga subscribe-nya ya. Enggak tahu banget ya. Pas udah banyak aku baru boleh kasih tahu ke orang tua dan kakak aku. Please banget ya semuanya. Bye. Sampai ketemu besok di cerita Adila Official. Besok lagi ya kalau puasa. Dan tidak.